koj sim pav seb yog vim li caag, lub ntsab lug yog vim li caag, koj txhad le xav tas yuav tsum tau muaj qhov nuav tsim coj lug rua peb saib hab peb paub. Ib qho tseem ceeb yav tag no mas cov koom haum los yog Meskas cov koom haum tej ntawd hab cov nom cov tswv puab kuj has tas peb Moob ua le has qhov kws tas peb Moob mas kawm ntawv sab, peb Moob mas kawm ntawv qeg los yog cov kws ca le tsis kawm ntawv le na, tawm ntawv le na, kawm ntawv muaj coob heev. Tab sis yog le ntawd mas peb has tas, yog le tam sim no tsis muaj leej twg paub has tas peb cov nyob le tas huv zog Minnesota no na, peb Moob coob npaum caag los cov kws txom nyem muaj coob npaum caag, cov kws ua hauj lwm muaj coob npaum caag. Vim le ntawd peb has los mus ua phau ntawv no, phau ntawv no mas ib qho suav dlawg tsum tau taub phau ntawv no yog based on peb muab 1990 census na, 1990 census no mas teb chaws Amelikas no mas 10 xyoo twg mas puab suav tuab neeg ib zag no na. Ces peb phau ntawv no mas peb saib cov ntawv kws thau peb xyoo 90 ntawd na, kws 89, 90 ntawd kws peb fill mus rau lav thab npas puab has tas ok, mej yuav tsum fill xwb no ces peb fill no na. Ces cov number no peb rhu tawm huv lug moog, tsis yog tas peb ua peb no. Yog le koj has koj tes mus ntxiv lig tsawv tsawv hab no, yeej yog lig tsawv tsawv rau qhov tas xyoo no twb xyoo 94 lawm na. Ces cov number huv no mas hab ib qho no mas cov number huv no mas yeej yog tas 4 xyoo qeeb lawm hab tsis taag le hov los peb ib tsoom Moob ib txha tsis tshua, ib txha mas yeej tsis xa cov ntawv no mus rov qaab rau luas le ne. Ces yog le hov no mas nyob hauv phau ntawv no mas mej saib mas zoo nkaus le pum tas peb Moob nyob huv Minnesota no muaj 18 phaav leej xwb no yom. Tab sis mas tag tag mas twb yog 27 rau 30 phaav leej Moob kws nyob huv Minnesota no lawm no. Qhov koj yog le caag yuav xav paub tas yog 27 no hab mas los yog qhov 27 hab qhov 30 phaav no mas muaj the State Refugee Office na, puab lug moog saib has tas cov Moob kws yug teb chaws, yug nram department na, muaj coob npaum caag hab tsis taag le hov cov Moob kws tsiv lug moog nyob rau huv no coob npaum caag. Rau qhov tas ib qho thaum kws cov me nyuam moog kawm ntaub kawm ntawv no mas puab yeej nug record na vim yog has tas koj puas tau xaav coj me nyuam no moog xaav tshuaj los tej no tab sis na vim yog ces puab muab cov information no raws huv health department lug moog no. Ces puab le lug moog calculate tau has tas peb Moob nyob huv no mas nyob approximately tej zaum muaj le 27 los 30 phaav leej. Ces thaum mej ua mej dlaim ntaub ntawv ntsug no ne, mej ntsug ho ntsug pes tsawg leej, mej thaam los ho nug pes tsawg leej hab dlaim ntaub ntawv no? Dlaim ntawv no mas peb ca le saib kag huv cov kws ntaub ntawv kws puab yeej muaj le xwb os, ces peb ca muab rhu lug xwb na. Ces nyob le kws luas ua no mas luas muab kag ib pawg tuab neeg lug moog saib kag ces luas has tas ok, muaj nyob le kag tas muaj 100 leej cov tuab neeg mas yeej zoo no ntawm paab no na vim yog ntawm 100 leej no mas muaj ib tug mas muaj ib tse tuab neeg mas nws zoo le no, ntawm 20 phaav leej los 30 phaav leej no mas ib co tuab neeg mas nws nyob rau qhab no qhab no qhab no qhab no no na, ces peb muab cov number no coj lug moog sib dlhos ua ke, ces has tshu tau cov number le kws peb nrug tau no lug no. Yog le koj ntsuag taag lawm ne, peb cov peb zej tsoom Moob nyob huv lub zog no ne, ho zoo le caag hab? Xws le kws peb muaj ib dlaim dluab nyob tom no kws qha txug tas zej tsoom Moob huv no kws nyob huv lub nroog no na nws muaj le 42 feem pua yog kws cov laug no peb yog, ho kws nws ho 15 feem pua yog cov kws cov hluas, ho yog 42 feem pua yog cov kws me nyuam yaus tej hov na. Qhov no ne nws ho qha tau le caag rua peb hab nws ho, peb ua Moob ne peb pum qhov no ne peb yuav tsum tau ntsuam xyuas le caag yav tom ntej hab nws ho qha le caag rua cov kws dlawb los cov tuab neeg feem coob nyob teb chaws no puab yuav tsum tau saib xyuas peb le caag hab? Ib qho no mas kuv rov qab mus dlua hov tas peb Moob le mas, peb phau ntawv no na, no mas peb ua no mas peb saib cov number no taag no ces peb has tas ok, yog le no mas tam sim no teeb meem yog le no peb Moob peb yuav khu peb le caag, peb has tas Meskas ne Meskas yuav paab peb le caag, yuav khu peb le caag hab no na. Ces nyob le raws le peb saib phau ntawv cov information kws peb tau rhu tawm huv lug moog mas nws qha tau has tas peb Moob nyob le kws tas ntawm kws 18 phaav leej kws puab tso cov number peb muab tso los huv na, no mas 42 percent ntawm cov tuab neeg ho yog cov tuab neeg laug, ho ib nraab hov na, ib nraab hov ces yuav muab has lug moog ces 50 tawm los yog percent hov na, yog cov kws 18 xyoo rau huv xwb na. Ces yog le no mas peb Moob no mas muaj me nyuam coob, coob heev hab. Mas yog le ntawd no mas peb qhov kws peb Meskas has recommendation no qhov kws peb xaav kuas Meskas paab peb hab peb xaav kuas peb Moob paab peb no mas qhov kws tas peb xaav peb pum tas peb Moob no me nyuam coob heev le no, yog le hov no mas peb yuav tsum lug moog create program, muaj create program lug moog paab cov me nyuam no na, lug moog paab cov me nyuam no. Sab no mas sab kws Meskas yuav tsum tau ua lug moog create program lug moog txhawb cov program kws paab tsev tuab neeg no los mas, es nyob le kws tas muaj tej qhov chaw kws mus me nyuam yaus mus ua si recreation, mus leej basketball ntaus npas los tej hov na, tej qhov chaw ntawd los city hab school, huv city hab huv tsev kawm ntawv ntawd los puab yuav tsum ntlav peb cov tuab neeg kom coob me ntsis rau qhov tas peb cov me nyuam coob no na. Ho ib qho no mas qhov kws tas los mus rau peb Hmoob no mas kom peb Hmoob yuav tau los mus saib tas tam sim no peb los nyob rau lub teb chaws kws ua li Meskas has nws individualistic na, koj saib koj kuv saib kuv lawm xwb na. Yus saib yus tus kheej mus nqes tshaj le kws tsev tuab neeg lawm no mas ces yog li no mas peb Hmoob yuav tsum tig rov qab los mus tas thau peb Hmoob khov hab muaj zug no mas vim has tas peb nyob ua ib zej ib zog no na, ib paab ib pawg, peb sib paab peb sib txhawb no na. Ces yog li no kom peb muab rov qab tig los mus saib qhov ntawd, saib yav thaum peb cov laus, rau qhov tas tsis ua li ntawd no ces tom ntej no ces cov me nyuam yuav moog le caag los muaj taag le, ho tsev tuab neeg yuav moog le caag los muaj taag le no na. Ces qhov no mas qhov kws peb xaav kom peb Hmoob tig rov qab los mus saib peb Hmoob, hab yog tas tsev tuab neeg twg yog tas muaj me nyuam coob heev no los tej zaum yuav tau tseg me ntsis hab rau qhov nyob teb chaws Amelikas no mas ua li ib plag peb tseem yuav mus saib 64% peb cov tuab neeg yog cov tuab neeg txom nyem na, rau qhov vim tas peb cov me nyuam coob no ces thaum koj muaj me nyuam coob no ces koj mus ua hauj lwm los ua tsis tau lawm rau qhov tas koj mus khwv koj tsis muaj, Amelikas has tsis muaj experience li koj mus khwv tau yeej tsis koob tsev tuab neeg na. Ces qhov no yog qhov kws peb ib qho kuv xaav txaav mus nug koj ntxiv xws li yog qhov kws ua pej xeem na, qhov kws peb muaj ib qho dluab nyob hauv no qha tas tus number kws ua pej xeem no ho yog ntau npaum caag hab kws yog tas tau no thov tso tus number ho tawm. Raws li pum ntawm no na yog tas 93 feem pua yog cov kws tsis tau kaam ua pej xeem Amelikas no mas ho 6 feem pua yog cov kws kaam ua pej xeem Amelikas no, qhov no nws ho qha tau peb li caag hab? Qhov no mas nws qha tau tas nyob teb chaws Amelikas no yog tas peb tsis mus pej xeem tuab neeg Amelikas na no mas luag tsis ntshai peb rau qhov tas ua li has Amelikas cov kas moos no mas yog tas koj muaj suab, koj lub suab yog qhov kws tas koj yog tuab neeg Amelikas na, es koj mus pov npas rau luag tus nom tus tswv no tus nom tus tswv no los yog yam no yam no no na. Yog tas peb nyob teb chaws Amelikas no peb nyob ntev, yog peb tsis los mus ua pej xeem tuab neeg Amelikas no ces Amelikas yuav tsis ntshai peb, Amelikas yuav tsis fwm peb. Ces ib qho kws peb xaav kom Amelikas paab peb no mas peb xaav kom Amelikas mus ua cov program kws los mus qha citizenship, tam sim no yeej muaj lawm ntag tab sis mas kom muaj kom ntau me ntsis rau hab tsis tas los qha no los tsis txhob qha Askiv xwb tab sis mas qha ua lug Moob tuab si hab, es kom peb Moob tsis yog tas ua li has tsis txhob los mus memorize xwb na, tsis txhob los mus ncu xwb tab sis mas kom paub no na. Nyob li Moob peb mus kawm citizen no mas peb mus kawm es kom peb mus xeem tau xwb tab sis thaum peb xeem tag peb tsis ncu lawm no na, ces yog li peb tsis muab lug ua li no. Kuv kuj muaj ib qho kws ib yaam li yog vim li caag kuv kuj xaav kuv tus kheej tas tej zag qhov no yog kws vim li caag Moob txhad li tsis kaam ua pej xeem na. Koj neb koj ho puas muaj tej qho kws koj paub tas yog vim li caag Moob txhad tsis kaam ua pej xeem Amelikas no? Kuv xaav mas ib qho no mas ib qho nyuaj mas yog qhov no hab, kuv xaav tas xoom lawm cov coob na, cov hluas li peb cov no peb yog citizen taag lawm yom. Tab sis mas cov laug no mas ib qho no mus xeem no mas puab xeem tsis tau rau qhov tas tus xeem no mas nws yog Askiv xwb ne, ces mus txug huv ces yog koj tsis paub tag tag ces luag yeej, koj yeej tsis phaaj li hab na. Ces qhov no yog ib qho kuv pum tas yog ib qho kws kuv pum nws nyuaj, vim li ntawd peb hais li tas yog li no mas peb yuav tsum muaj cov kws xeem no na kom muab cov mus kawm no ces yuav tsum kawm ua lug Moob hab kom nws tau taub hab tau taub lawm ces nws mus xeem ces yooj yim lawm.